Allaye sailé keén fare só, aijjó 4 bosóror matát, 25 Agost 2017, 18, 19, 18, 19, 20, 21, 4 bosór. 4 bosóror matár mazé, 4 bosór age añáráre duñraiyé, 4 bosór fore taráre duñrar. Yián Allaye fare de. Héen fare de. Mane, arekkán kimoti hotá fúni mane za, arekkán kimoti hotá beci. Arkanor zobinor mazé zon no dedde, dhefa zobin uddá façiyóre siri siri giyói. Zon no dedde, dhefa zobin façiyóre siri siri giyói. Yián bekkúne dui tin din fán fúno edde hotá. Mogor Arkanor zobin bade Bangalor ek kunat uddá. Tóile zaga yiánor mazé háliya fóru, gota háilla. Gota háilla fóru zobin no der hoiyóre hóbor lamaiye duniya agagura decóitta beggúne fóru chapter ekkán modorasár mazé baáre neeli modorasár compound-ot, modorasár fuain ókkol bekkín neeliyóre Allar hañsé át tuillé, dua durud foijjé, añára eçe doot forá en hoó. Toi baki dawot diyóre beggúnore forát de deri. Mor antasor mazé homot de yián mor mutabek doot forá hoilé hakikot no zanilam. Toi doot forá en hoó, toi modorasár fuain sáin bura buri bekkúnore dhakiyóre baáre neeli Allar hañsé át tuillé. Allaye átot mazé zor di bizi bizi ore modorasa gola foijjé. Subhanallah. Arkanor zobinor mazé Allaye keén rahámot goré de cis yián, onora yián beci kimoti. Hotá yián beci kimoti. Beci fuain bizi bizi. Mane ki munajotottú uçíyore biza foijjé modorasar golot. Héndilla beci kimoti mozbuti hotá yián. Allaye sailé héen fare. Fara zobinore Allar hañsé át tuillé de. 5 minit, 10 minit dua goijjé, 1 gónta dua goijjé, 2 gónta dua goijjé, Allar hañsé hañdi hañdi zoddi. Gaib, añára banai eçé dekídde no, héçe yó só, Allaye sailé héen fare. Barbar hoidde, hayat, mout, rizik, hedayot iín Allar átot, yiánoré mano, yián manilé faidat táiba bekkúne. Allaye baade zomine nofá nuksan di no fare. Insanore insanore di faitto, Hodorot Ibrahim Kholilullah Allaye di faitto. Mane, insanore insane nofá nuksan di faitto. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nize baade sasare ó sasa kolma fossana. Bana la ilaha illallah hoósna, Muhammad Rasulullah no hoóis. La ilaha illallah, eddur hoó. Allah hoódde no, hedayot añí di fari de, tui no faros Muhammad. Ene hedayot Allar átot, hayat Allar átot, mout Allar átot. Ezzonore ezzone haçer marer hoódde, yiánore ekké biccác goró. Héçe hodún onoráre gumra gorédde hodún moloi sáb ókkol asé. Onoráre gumra gorédde hodún moloi sáb ókkol asé. Ziíne tará ki hoór iín taráye hoói no fare buli mor demakor mazé héndilla. Mogor bor moloi kuwala, ó moloi, ze moloi, bonduk dóri óile muúte meloiye de, hé moloi, hé moloi cárit ókkol héndilla lage. Noóile te zaniyóre kene hotá hoór. Ar íte yían hoódde óile Kuranor mazé uin misá ówa no forer. Hé, íte ítar maijjé, íte ítar maijjé. Allah hoódde mohluke mohlukore nofá nuksan di faitto, Hozorot Ibrahim Kholilore di faitto. Aró endilla nobir fua óiyore nobir fuare di no fare. Kenanore. Nobir sasare nobiye di no fare. Nobir bafore nobiye di no fare. Ibrahim Kholilullar bafor nam Asgor. Mok beci bóle butor duan accíl, but banaito. Kuranor ayator mazé hoódde, "Ó bazi, Allah uggúa, Allare man." En hoilé bóle lorile lorai nito. Ki hoóra itiya? En hoilé. To Allah uggúa, en hoilé. Nobi óiyore nobir bafore hedayot di no fare. Nobi óiyore nobir fuare hedayot di no fare. Nobi óiyore nobir sasare hedayot di no fare. Allar rai de, inore biccác goró. Inore biccác goró. Añárattú beci duk lage. Fuain inor maa bafe ki gorér en hoilé, walla billa tilla gorí hoidde, Allar arcór tole duk no lage de héen no. Allar mazé duk no lager en hoilé, Allaye añárare gozob dibo, gozob duk. Añára nize magi di. Kiyá? Beci duk lage. Añár koum uggúa homi giyói. Kafere marok ar musolmane marok, koum uggúa homi giyói. Beci duk lage. Añára haré loiyóre, añárar decóre. Añára har bole añára dec azad goríbolla kucíc goríyum. Haré loi, honnúa añár fóti honnúa tíaibó de. Añí duk faile añár fóti hon aibó de. Yián beci. Añí zodi fori zaigói, larar moidanor mazé añár fóti hon táibo de, mor bái honnúa táibo de. Báiyainde, báiyainde ken hoijja de, beci fet fure, ítare insaf goró, ítare dóro, ítare maro, ítare cásti do, ze háitte ítare. Endila no deki, bekkínore. Yián golot. Barbar hotá yián hoidde. Uggúa fua, zattú baf nai, íte hoi fare de, bafor furani ki ciz de yián. Zattú ma nai, íte hoi fare de, mar furani ki ciz de yián, ma ki ciz de yián. Ma hoó de yián, hondila de yián, íte hoi fare de, ma zattú nai, baf zattú nai. Zibáye dase nize mutot tákiyóre tuáñre dase fuanat raikké de, héndila ma zattú nai. Zibáye raitoré din, dinoré rait hañdót sam félai diye, roide fiçót tuáñ uiththé, hamaiyóre tuáñre hábaiyé de. E baf. Híba no táito buli tuáñttú, tuñí hoçé hísab no táito. Zaráttu baf asé, ítara bafe bazarot mazé cúndor bazu. Zibá cúndor bazu uçé, cúndor bazu íballa duk goríyore fualla, añár fualla e bosór idor mazé ibá loiyum de. Añár fuare berai dóribo gonzi báiye, en hoódde. En hoiyóre íba loi aiyé de. Hé baf, zattú nai, íte hoi fare. Zattú beça mori zargói, íbaye hoi fare de beça íba no táile keén de yián. Nizor beça uwá zodi añturo duarot boóbe kura mari dile toóu bout bála. Añtur óileyo, kiyá? Maincé firi no sai, íbar beça asé, íbare hotte lain marir. Añtur ói zodi duarot boóbe kura mari di. Héndila kimot, beça, beçir, fuain, ma, baf. Héçe zodi baforé hunikiye haçi félai bóle, añáráttu no lager niki tuáñra héen táijjo niki? Añáráttu fet no furer héen táijjo de né? Añáráttu, tuáñráttu bare fet furer. Tuáñra tar deki añáráttu fet furer, itaráttu fet no furer. Itara Arkanor zominor ki no sa, koumor bálai no sa, héen tar de tuáñra zargún tattú beci. Tuáñra táijjo de tuáñrar furani tuáñráttu beci. Tuáñra héen tar de. Añáráttu beci furer de, añára bekkúnore gail didde. Yián hóti goródde, en hoidde, tuáñra goródde ki, uitaré gail dodde, tui hóti goródde. Tui taré gail kiyá dor? Ekkán gail donor zoriya tor namot ekkán guná aigiyói. Uitar namottú ekkán guná maf óigiyói. Tor namottú ekkán suwab tar namot giyói. Howan guná ari goillí. Gail dite dite farailla decóitta faraillaye tor uottú etminan tuli félaiye. Ancá hoóde no, nafitar zerfagan aniliya, kon kuzari kuzari táibo en hoó. Ki hoóde, naitar zerfagan anili. Holibar zerfagan aniliya. Beci siyon fóñrotti golaiyóre tará háiye de. Hodún in antazor hotá hoitté. Tóile ehón baki. Tala hoidde ki gail yián no do. Gail no diyóre loksa goró na tuñí. Tuñí honar, tuñí uggúa buzódde, manúice buzódde, fet furodde, gail dodde, tuñí yián no do. Tuñí uggúa zanódde. Héinla manúic, en hoidde. Abar ziyán no, mane, ziyán zendila no, tuñí yiánoré héinla goríyoré tuáñr zati ducmoni eçe hásel no goró. Añára no hoidde ki uggúa manúic moijjé, maijjé. Bisan honó duniyair, honó duniyair bát hade maincé no hoibó de, itar bisan no goró. Bekkín, bekkín. Illa ze maijjé tattú fet no fuille. Oinno zedún manúic asé beggúnottú fet fure. Ítar fuainnín keéngorí solibó diya? Ítar fuainnínoré hone dibó de duwa bata? Íte moronor fore de fuainnín magibó fallaiya. Bekkúntu fet fure. Bas. Fet fure de yían, tuáñra ziyán fet furani dahór, híyanot mazé maincóttu dhoóta aró guccá ai zargói de, dhoóta thuak ói zargói de, guccá neeli zargói de. Tuáñra dahór de hondilla, tuáñra dahór de nomuna yían gom no de. Sistem yían gom no de. Ek to ki gail diyóre nizor fiucar hóraf gorí felor, nizor hátgana sóab zattóran asé, híin nelai felor, maincé loi zargói. Ekkán, toi, muúntu tuáñrar fute ziyólla ki hoibó de, íte beci WhatsApp ma gail di, íta zer baker anili, zer fuain bafor dolibo, fuaindóre bou dili, ítar sai, bafe ziín goijjé fuaye iín goríbo ya, sai. Nicákuror fua nicákur. Zenákuror fua zenákur. Hóde gail de de ítar fua gail de de ítar dol no óibo né? Ma sa, zi sa, baf sa, fut sa. Tuáñra gail donor zoriya fuaindór fiucar udda gelgói. Torika yían golot en hoiddé. Tuñí añáre bálai goró en hoiddé no. Tuñí añáre bálai no goijjó. Tuáñre tuñí ehsani goró. Manúic zibá moijjé, híbar bisar goró, híbare goró, híbare dóro, híbare maro, híbar bisar goríyore, híbar uore sasci do. Lekin añára ekkán zar nozdike zeddúr, zar suge zeddúr deké, héddur hítallai lamba. Añára ekkán fiucar asé, mumkin ekkán añára ki gorí de 10 bosór baade gula aiyó. Angazi bá lagaiyé de, 3 bosóri am, hoto 3 bosór noóile 4 bosór dóribo, 4 bosór gula háiyo mara. Héen hoiyóre gas zibá Arkanor zominor uore asé, ibá haçi nofélaiyó héen hoiddé. Héçe bútore ze kosúri goijjé, tar kosúri sáza do. Osubida nai. Añára yó tuáñrar fóte. Cis yíanor mazé. Zaga yíanot mazé ekmot ói faro no so, faida óibo de héçe. Yían ói no faror, héçe hodún óil faldar faldar, boiló faldar de, moiló faldar de. Óilim mas de fal mari de te, óilim mas fal mari ore 5 hát 7 hát dure zaibe, moilla mas fal maille, hoddurot, bogar galot. Óilim mas fal mari, ek fal zodi ose kulot foille yó, dusara fal ek kore lama, fanir fuar maze foribo gai. Lor no faiba. Lekin moilla mas zibá fal maribo, bogar galot, háñcor galot, fuanot foille ar uggúa fal mariba lagi, eto takot no táke. Zará gail der, onoráre bura lok sagorer gail der, ya, endilla bura cis ókkol onorá foijjonto, folana parte en goijjé, dasana en goijjé, iín ókkol tuáñráre zibáye buzar, ziíne buzar de asé. Hítarar fóti onorá zará no sinó, báfi sinti saiyóre duñro. Kiyá? Hítara óiye de óilim mas. Fal mari kulot uçíbo, fal mari ere zaibo óiyo. Kiyá? Óilim masor gaa bicí birbijja cúçal. Bol bicí. Mogor tuáñra de moilla mas. Fal uggúa mariba, ar uggúa mariba, zaga no táibo. No tákile akérotte bogar galot. Hétolla sai suti goró en hoiddé. Ulda goró, suza goró, yían no goró yó en no hoir, goró yó en no hoir. Buzíyoré goró, ziyán ó. Ziyánor zoriya añára ekkán báfi sinti mumikká zai fari, hoboda no bono, hañgula no bono. Faida óibo en hoitó saidde. Baki Allah beggúnore buzibálla toufik douk. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yar bade hoódde ASEAN or meeting or maze, ASEAN or meeting or maze de asé, meeting start óiye soler, 2-3 din foijjonto yián to ASEAN or meeting solibo. Yar bade Sai Kongsi Min Aung Hlaing hoódde, Mincéri cánti zodi tuáñrattú no lager de óile añára kiyólla tuáñrare cánti dim? Añára barbar hoóidde, Min Aung Hlaing hoódde ki, añí barbar hoóidde, pretu decóitta ókkolore, tuáñra bonduk no dóijjo, bondukor cánti nai, bonduk hódiba ocánti. Zare mare te mori zagói. Ítalla moddima goró, bandó, ítare dóro, ítare dóro, yá tui noóile añáre maribi, añí mori zaim, noóile añí toré marim, tui mori zaibi gói, yián zaga ocánti. Bonduk no dóro, solution ot aiyó, bafot aiyó. En hoi tuáñra no aiyó de óile, tuáñra no aile ki añára yó aiccúm né, barbar barbar añára yó ai ai boi táikkúm né? Min Aung Hlaing e nize baze hoódde, DVB television ot asé. Tuáñra no aiyó de óile añára aiccúm né, añára no aiccúm. Añárattú ki engorí